Dduw ein Tad, Arglwydd nef a llawr, ffynhonnell a nerth ein bywyd, addolwn a chlodforwn di. Arglwydd Iesu Grist, ein gwaredwr a'n gobaith, rhoddwr bywyd yn ei helaethrwydd, addolwn a chlodforwn di. Ysbryd Sanctaidd, ein diddanydd a'n harweinydd, nerth a bywyd Duw ynom, Addolwn a chlodforwn di. Dduw, Dad, Mab ac Ysbryd Glân, perffaith mewn undod a chariad, yn ein huno â thi ac â'n gilydd, yn awr ac yn oes oesoedd, molwn a chlodforwn di. Amen. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa Ar y bore bendigedig hwn o haf, mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno â ni heddi 'to, a bendith ar ein haddoliad. Mor brydferth yw dy breswylfod, o Arglwydd y lluoedd. Yr wyf yn hiraethu yn dyheu hyd at lewig am gynteddau'r Arglwydd. Y mae'r cyfan ohonof yn gweiddi'n llawen ar y Duw byw. Cafodd hyd yn oed y deryn y to gartre a'r wennol nyth iddi hi ei hun, lle mae'n magu ei chywion wrth dallorau du. O Arglwydd y lluoedd, fy mrenin a'm Duw! Gwyn ei byd y rhai sy'n trigo yn dy dŷ, yn canu mawl i ti'n wastadol. Gwyn ei byd y rhai yr wyt ti'n noddfa iddynt, a ffordd y pererin yn eu calon. Wrth iddynt fynd trwy ddyffryn Baca, fe'i cânt yn ffynnon. Bydd y glaw cynnar yn ei orchuddio bendith. Ânt o nerth i nerth, a bydd Duw y duwiau'n ymddangos yn Seion. O Arglwydd Dduw'r lluoedd, clyw fy ngweddi. Gwrando arnaf, o Dduw Jacob. Amen. Yn ogystal â gweledigaethu yn nhre Cyfyrddin, wi hefyd yn cael y fraint o fugeilio dwy eglwys arall, y naill ym mhlwy Merthyr, nid Merthyr Tudful, ond Merthyr Sir Gâr, ger Abernant, a'r llall ym mhlwyf Llanfihangel Abercywyn, tua naw milltir i'r gorllewin o Gaerfyrddin. Plwy a grëwyd o amgylch pentre yn dwyn yr un enw, ond a ddiflannodd gyda threigl amser. Gadawodd yn ei le ardal eang sy'n magu erbyn heddi hanner dwsin o gymunedau'n gynnes yn ei chôl. Mae'n ardal sydd hefyd yn gyforiog o hanes diddorol a chyfoethog, a'r hanes hwnnw yn fyw o hyd ym meddyliau'r plwyfolion. Mae'n blwyf yn ogystal a fagodd nifer o bobl ddylanwadol ein cenedl ni, ac yn eu plith Tomos Charles ei hun. Mae yna eglwys yno, eglwys San Mihangel, Llanfihangel Abercywyn. Mae'r eglwys yn cael ei hadnabod heddi fel eglwys newydd. A mae'r ffaith bod yr eglwys yn cael ei hadnabod fel eglwys newydd yn golygu bod yna hen eglwys yno rhywle hefyd. Wel, mae rhaid croesi dau glos a chaeau fferm hanesyddol Trefenty er mwyn darganfod, ynghudd mewn clwstwr o goed, olion yr hen eglwys a adeiladwyd yn 1848. Mae'r eglwys bellach wedi adael i fyw ar drugaredd natur, tra bo'r eglwys newydd yn fwy cyfleus i safle wedi chodi'n agos at yr hewl. Mae'r bobl leol yn mynd ar bererindod o'r newydd i'r hen bob mis Gorffennaf. Yn wir, fe gysylltir yr hen eglwys â hanes sy wedi cydio nychymyg yr ardal ers cenedlaethau, gan mai yno, yn ei mynwent, y gorwedd chwech o bererinion, a fu farw, yn ôl cof yr ardal, wrth deithio i Dŷ Ddewi. Ac mae'r chwe bedd sydd â cherfluniau diddolar arnyn nhw, i'w gweld yn glir, a chredir eu bod nhw'n dyddio nôl i'r deuddegfed ganrif. Yn ôl y broffwydoliaeth leol, pe bai'r fynwent fyth yn cael ei hesgeuluso, byddai pla o nadredd yn dod i daro'r plwy. Ac fe gredir hefyd nad oedd yr hen eglwys, oherwydd ei lleoliad o bosib, wedi denu llawer o addolwyr eriod. Dw i'n hoff iawn o un stori leol sy'n adrodd bod yr offeiriad, Mister Evans o'r plwyf cyfagos, Llandeilo, Abercywyn, a'i gi defaid ffyddlon wedi mynychu'r oedfa un bore Sul. Ac fe adroddir i'r ficer gyfarch Duw mewn gweddi gyda'r geiriau, O Dduw, maddau i ni ein tri, Ifans Llandeilo a finne a'r ci. Mae chwedloniaeth leol yn adrodd hanes diddorol iawn am fedde'r pererinion. Maen nhw'n dweud bod y pererinion wedi lladd ei gilydd a bod yr olaf ohonyn nhw wedi tynnu'r garreg fedd dros ei ben ei hun. Stori sydd yn tynnu'r swyn a'r rhamant braidd o'r syniad o bererinion yn ymlwybro ar eu taith drwy'r ardal i Sir Benfro. Mae'r syniad o bererindota wedi apelio ata i eriôd. Fi'n credu bod tymed bach o grwydrin yn rhan o'n anian ni, fod yn onest, sy'n esbonio pam fy mod i'n ei chael hi'n anodd i eistedd yn llonydd. Oes yna grwydrin ym mhob un ohonon ni, tybed? Ond onid oes gwahaniaeth rhwng crwydro a phererindota? Crwydro wna'r crwydrin. Mae'r pererin yn gwybod i ble mae e'n mynd, mae ganddo nod o'i flaen. Mae pererindod, sef taith i le sanctaidd, yn elfen bwysig mewn nifer o grefyddau yn ogystal â Christnogaeth. Er enghraifft, mae Mwslemiaid yn teithio i Fecca, Iddewon i'r deml yn Jerusalem, lle mae mur yr wylofain, y Weeping Wall, tra bod gan Hindŵiaid a Bwdiaid fwy nag un lle i bererindota iddynt. Nawr, mi roedd pererindota'n bwysig iawn yn yr Oesoedd Canol, ac mae'n parhau ar raddfa lai. Y cyrchfan mwyaf poblogaidd yw Israel i ymweld â nifer o safleoedd cysylltiedig â bywyd Iesu ar y ddaear hon. Yn yr Oesoedd Canol yn arbennig, roedd pererindod i Rufain yn boblogaidd iawn, a hefyd i Santiago de Compostela yn Sbaen, ar hyd y Camio de Santiago, cyrchfannau sy'n parhau'n boblogaidd heddi. Yng Nghymru, roedd tair pererindod i Ynys Enlli yn cael ei ystyried gyfwerth â phererindod i Rufain. Ond oni fedrwn ni fod ar bererindod heb adael ein cartre na'n hardal mewn gwirionedd? Fe ddewisiodd un o'n rhagflaenwyr yng Nghapel y Priordy Caerfyrddin, y Parchedig E. Ceri Evans, alw i gyfrol o ysgrifau yn fy mhererindod ysbrydol. A gwyddai Pantycelyn yn iawn mai datblygiad graddol yn y ffydd yw hanes pob Cristion. Mae'n crefu am arweiniad Duw wrth iddo ymgodymu â phrofiadau anialwch bywyd. Ie, gall fod elfen o grwydryn ym mhob un ohonon ni, ond yr her yw troi'r crwydro mewnol yn bererindod ysbrydol, gan bwyso ar ras Duw i sancteiddio a chyfarwyddo'n bywyd ac esmwythau'r daith i ni. Amen. Gweddïwn. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, diolchwn i ti am y bore newydd hwn. Diolchwn i ti am y dwyrnod sydd o'n blaen, gyda'i gyffro a'i bosibiliadau. Ond diolch i ti Arglwydd am y fraint o gael cychwyn y dwyrnod hwn yn dy gwmni di ac yng nghwmni'n gilydd drwy gyfrwng yr oedfa hon. I ni'n diolch i ti Arglwydd am yr wythnos aeth heibio. Diolch bod yr haul wedi gwenu arno ni. Diolch Arglwydd am yr wyddion o'r haf, bywyd newydd o'n hamgylch a ffresni yn yr awyr. Diolch Arglwydd am ryfeddod a gogoniant byd natur. Ac am dy fod ti wedi'n donio ni â synhwyre, er mwyn medru gwerthfawrogi dy fyd di yn iawn. Llygaid i weld, Clustiau i glywed cân yr adar. Y ddawn o fredu arogli ffresni'r awyr. Diolch i ti Arglwydd, dy fod ti wedi'n breintio ni â'r synhwyrau hyn. I ni'n diolch i ti hefyd am bob profiad a gawn ni ar daith bywyd. I ni'n ymwybodol iawn mai pererindod yw'r blynydde i ni'n treulio ar y ddaear hon. Ti yw arglwydd amser, ti sy'n darparu amser ein cyfer ni. Helpa ni arglwydd i ddefnyddio'r amser hwnnw'n ddoeth ac yn synhwyrol. Pan byddwn ni ar ein pererindod o dad, mae yna brofiadau gwahanol yn dod i'n rhan i bob un. Rhai ohonyn nhw'n brofiadau da a llawen a dyrchafol. Cyn ni'n diolch i ti am rheini, sydd yn llonni'n calonnau ni a'n bywydau. Ond hefyd arglwydd, mae'n ambell i dro yn gallu bod yn y daith yn does e. Ni'n gallu cerdded ar hyd tir creigion, neu falle bod y llwybr o'n blaen ni'n serth. Ac ambell waith mae yna brofiadau yn dod i'n rhannu sydd yn ein peri ein bod ni'n gwirio oddi ar dy lwybr di'n llwyr. Diolch Arglwydd yn y lle cynta, mae Duw wyt ti sydd gyda ni ym mhob profiad. Pam fod yr haul yn gwenu arno ni, neu pam fod yr mellt a'r taranu a'r gwynt a'r glaw yn taranu yn ein herbyn ni. Diolch dy fod di'n Dduw sydd yn ein nabod ni'n dda, ac sy'n gallu uniaethu â ni ym mhob sefyllfa. Diolch dy fod ti yn medru'n cynnal ni a nerthu ni pan mi ni'n teimlo bod ni'n mynd yn wan ar y daith, a bod y daith o'n blaen ni'n hir ac yn llethol. Diolch am ein nerthu ni. Arglwydd, ni'n diolch i ti hefyd fod na nod o'n blaen ni fel pererinion. Nad rhyw bobl sydd yn crwydro ydyn ni, ond yn rhai sydd yn elu at y nod. A'r nod, wrth gwrs, o dad nefol yw i fod yn ddisgyblion da a ffyddlon i ti. A rhyw ddwyrnod y byddwn ni yn dy weld di, fel ddwedodd Ann Griffiths, heb un llen, henffych fore, y caf ei weled fel y mae. Felly, Arglwydd, cadw ni ar dy lwybr di. Ac ar yr adegau pan fyddwn ni'n gwyrio oddi ar dy lwybr di, tyn ni nôl ata ti o dad. Madda i ni ein bod ni'n dilyn ein dymuniadau a'n ewyllys ni'n hunain. Tyn ni nôl ata ti, a chadw ni'n agos ata ti. Gweddïwn Arglwydd dros ein byd ni. Dros y rheini sydd yn wynebu wythnos arall mewn ofn ac mewn pryder ac mewn poen hefyd. Teuluoedd sydd wedi cael eu bylchu dros yr wythnosau diwethaf yma. Lot o dragedïau, damweiniau yn dosau a thrychinebau wedi bod yn ein cymunedau ni yng Nghymru yn unig. Heb sôn am y trychinebau sydd yn digwydd ar lefel byd eang. Ni'n meddwl am bawb sydd ar grwydr, ffoaduriaid, ffoaduriaid sydd ar grwydr oherwydd rhyfel, y rhai sydd ar grwydr hefyd oherwydd newid hinsawdd. Ni'n meddwl hefyd arglwydd am bawb sydd yn ofni gweld y nos yn dod ac yn ofni gweld y wawr yn torri. Ni'n meddwl am y rheini sydd yn newynu ac yn sychedu nid yn unig am fwyd a diod, ond sydd yn newynu ac yn sychedu am gyfiawnder yn ein byd ni hefyd. Arglwydd, cofleidia dy blant ym mhob man. Clyw ein gweddi felly o Dad nefol, wrth i ni dynnu'n gweddïau at ei gilydd drwy adrodd y weddi a ddysgodd Iesu i'w ddisgyblion. Gweddi'r Arglwydd. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.